Preveče, mister Domenico. Ovako, meni najprim ladno pivo i par šut, ako je dobar. Suv, rosan, ma ne slan. Dobar je, jako je dobar, mister Domenico. E. A ča ćemo za vašega brata, sjore Galileo? A on neće ništa, on mi samo čini društvo. Yes. Hvala lijepa. Ma Domenico, ma moga bi ja malo pršutića. A bogati, ti mi par šuta. Doma te čeka zeća i ostalo od obida. Griota je spizu bacivati. Griota? A dobro, onda uzet ću malo kruva i jest ga sa vonjom pršuta.